إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله عز وجل، وأن أفضل الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، أيها المؤمنون، نعم الله تعالى علينا كثيرة وغزيرة، وإن من أعظم نعم الله تعالى علينا نعمة الأولاد. خوش كبرات بالصرمان خذ تعالى قال نعمت يتقال ماكرين وكي خذ تعالى بيجتن وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. هندي أم نعمة خذ تعالى بهجمرين جيل سرخو أم نشين خلاص كين وشوان نعمة قلكت مظن يدخل تعالى قال مكرين نعمة عيالية نعمة بچيكا. اگر تدويت قدر في نعمة بزاني بسيارة اكيب که خود تعالى اف نعمتت قال نكر بيت دي سحكي اف مروفة احتمال چندين دولتا دي چيت احتمال دي مالك قال مزن صرف كت دي قال دختورا چيت بس دا خود تعالى عيال اكيب دته و خود تعالى چاوت و رون كت اوید بي عيال بعيالك صالح. قال برا اف نعمته محتاج الشكرية شكر نعمة عيالي أو أم درست واجب عيالي ربين. إن من شكر نعمة الأولاد أن نربيهم تربية حسنة. قال لي برا تربية عيالي واجبة وفرع السر ديك وبابا هردوكا وأمانته. والله أف أمانته دي بسيار المهمية هتكرن رجا قيامته. پیغمبر صلى الله عليه وسلم بيجتن كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. هريكش ما شفانا برانبري عيال خو ومسؤولة ودي بسيار اجوي شفانية وجوي برس برساتية هتكرن. خود تعالى دي بسيار جيكت خود تعالى دي بسيارش منو تكت كورتا چني شعيال خدا. إن الله سائل كل راع عما استرعاه أحفظ أم ضيع. خود تعالى دي بسيارش تكت كورتا أف عيالا پارست آنجي تبرزكر تأف عيالا تبريوادا تربيتك باش تبری ودا روشتی پیغمبری صلی الله علیه و سلم آنجی تبری ودا تشتید برزه ریکت برزه مروفت برزه و جاهره کشمه بلا جوابه که بوه بسیار حاضر کرد. احتمال ده بسیارا ایکی که السر تربیتا بچیکا دبشتتا والله سیدا من چه سرخونه اله بوی عیالی اش زادی بگیره اش جلکی بگیره اش مسکنی بگیره احتمالش سیاره بگیره دبیجیت هر تشته که جیان وادا او محتاج منه بوا دا بین کری. بله ام دبیجینتا اوه خدان کرنه اوه نه تربیت کرنه حاشای دیوان و حاشای مالا خود تعالی هکه مروفی برخک جی هبید مروف ده جهکی بو و حویاناوی آماده کرد دی زادوی دان تبر دی آواوی دان تبر اجبر هنده تربیت عیالی گلک تشتکی مهمه. وش. Nacihtirîn meşrû e di heyata te de ku tu terbiyeta eyalê xwe bikey. Terbiyeteka baş, terbiyeteka can. Gelî bira Xwedê Teala di Sûretut Tehrîm de gazî me îmandar diket. Dibêjît ya eyyuhellezîne amenû qû enfusekum ve ehlîkum nara. Gelî bira agirê cehennemê gelekê dijwar e. Xwedê Teala gazî me diket me îmandara dibêjît gelî îmandara xwe û ehlê xwe parêzin ji agirekî. Çi agir e? Ev agir e bi mirova û bera xweş dibît. Elî bin Ebî Talib radiyallahu anhu dibêjîtin kelîma qû enfusekum ve ehlîkum bêjît ey ellimûhum ve eddîbûhum. Parastina eyalê te ew e tu terbiyeteka baş bideye ber. Tu fêre ilmê şer'î bikey. Tu fêre nivêj bikey. Tu fêre rewiştê berz û bilind bikey. Ha eve ye. Jinkek tê te def salihekî dibêjtê eyalê min yê xewgiran e. Ez neşêm rakeme nivêja spêdê. Nivêja spêdê. Wallahî nivêja spêdê ya nalît. Çend dişme ev rûke nivêja spêdê kiriye. Gelê bira nivêja spêdê miqyasê îmana te ye. Vêca qiyasa xwe li ser nivêja spêdê bike. Ev jinke dibêjte vî salihî dibêjte eyalê min yê xewgiran e neşên rabine nivêja spêdê. Ev mirovê salih dibêjte eger mala te agir berbiyê dê çil eyalê xwe key. Gotê dê în me derê. Gotê bes xewa wa giran e. Gotê wellahî dê wa în me derê heke xwe min qitka we ragirtiya min rakêşayne. Gotê ka çawa tu wa diparêzî ji agirê dinyayê, wisa parêze ji agirê cehennemê. Ji ber hindê divêt em vî eyalî parêzîn ji agirê cehennemê gelî bira. Agirê cehennemê gelekî dijwar e. Sehke Wasiyetê Luqmanê Hekîm wextê Xwedê Teala behsê wî diket di Sûretu Luqman da bijît ya buneyye la tuşrik billah inne şirke le zulmun azîm Ewilî ji bîr û bawera dest pê kir. Ewilî ji mesaîlê îmanê dest pê kir. Gotê şirîka bo Xwedê Teala nedane. Paşî Hate guhdana deybaba. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن. پاشی هاته گهداریا دیبابا دیف دا هاته مراقبتا خود تعالی یا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأتي بها الله. Gotiye ya kurê min eger çi xêr çi guneh tu bikeyet zikê çiyayekî da an tu bikeyet her cihekî da li esman bît an li erdî bît Xwedê Teala dê roja qiyametê hazir ket çi xêr çi şer. Eyalê xwe wisa fêre muraqebeta Xwedê Teala bike. Fêre nivêjê bike. Sehkê gotiye ya buneyye eqimis salah. We'mur bil me'rûf, berê wî bide çakiyê. Wenhe enîl munker, fêr ke dê çawa xwe ji xirabiyê wergerît. Wesbir ala ma asabek, wextê musîbetek bû çê dibît, fêr ke dê çawa yê aramgir bît, dê çawa yê aram bît û yê bênfireh bît ser vê musîbetê. Fêr ke dê çawa bi rê ve çît, dê çawa axivît. Dê çawa teserrufê ket. Wellahî Sûretu Luqman sefha duwê heçiyê bi tefsîr ve li ser eyalê xwe tetbîq ket înşallah ew bi eyalê xwe ve diçine biheştê. Gelî bira Xwedê Teala methê İsmaîl aleyhisselam diket dibêjît ve kâne ye'muru ehlehu bis-salah ve zekah. Ve kâne inde rabbihî merdiyye. İsmail aleyhisselam emrê ehlê xwe dikir bi nivêjê û bi zekatê. Bila ez û tu jî emrê eyalê xwe bikeyn bi nivêjê û bi zekatê û bi hemî feraîz û û îmaniyata. Bila em pişta xwe nedeyne vî eyalî. Wellahî ev eyale emanete stoyê me da û roja qiyametê Xwedê Teala an başî an bi xirabî dê li me zivrînît. An ev eyale dê bîte emrekê başiyê û hesenata bû te piştî mirina te an jî dê bine gunehê di berdewam heta roja qiyametê. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبيه المصطفى وبعد. من أسباب ضياع الأولاد غياب القدوة. وخير من يقتدى به محمد صلى الله عليه وسلم. Gelî bira iş sebebêt here mezin yêt berzebûna eyalî ew e wextê çi qidwe nebin, çi çavlêker nebin, çi kes nebin çav lê biket. Ji ber hindê xêrtirîn qidwe û bi xêrtirîn uswe bo mirovê bisurman ew e çav li Muhemmedî biket sallallahu aleyhi ve sellem. Wekî pisyar ji dayika me Ayşayê hatiye kirin li ser rewiştê pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gotî kane xuluquhul Qur'an. Gotî rewiştê wî Qur'an bû. Ji ber hindê Xwedê Teala dibîjt leqed kane lekum fî rasûlillahî uswetun hesene. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bû me çavlêkerê çavlêkerê here serekî ye. Çend ji me behsê sîreta Muhemmedî bû eyalê xwe kiriye sallallahu aleyhi ve sellem. Çend ji me behsê rewiştê pêxemberî bû eyalê xwe kiriye. Çend ji me behsê teamila pêxemberî digel biçîk û mezna û jinka û zalama kiriye. Gelî bira bû pax ve bes ya li ser te ew e tu bigehînî. Û Xwedê Teala hîdayet ya destê wî da. Bes îhmaliyê di axivnê de neke. Îhmaliyê tindê de neke tu destê eyalê xwe bigirî beye heleqeka Quranê an beye derseka şer'î. Belê bibe. Îhmaliyê tê de neke. Nuqta dî tu bi xwe bibe qudwe bo eyalê xwe. Kun ente el qudwete li ewladik. Sehke Xwedê Teala kenzê we her du hêtîma parast wextê Suretu El Kehf de behs ket. Sebebê çi? Çunkî babê wayê heftê yê salih bû. Ve kâne ebûhuma saliha. Babê heftê. Yê salih bû. Ji ber hindê li ber xwe rawestê, ji ber gotinêt xwe rawestê, li ber kiryarêt xwe rawestê. Çunkî eyalê te bil mirsad wekî kamîrê muraqebê li ser te dikin. Tu nivêjê li ber çavê te bikeyî, beramberî 10 cara ye tu bêjiyê nivêjê bike. Tu yê rastgû bî ne hewce ye tu bêjiyê direwa neke. Tu direwa digel neke ew xwe direwa nakin. Dê rastgû bin. Belê we neke têkelî wa jî bin ew ê direwîn. Haşay mala Xwedê û bisirmana. Zalamek hate def Umerê kurê Xetabî şikayeta kurê xwe îna def emîrê bisirmana. Gotê kurê min teamula wî gel min ya nexweş e û ez ê qutayim jî. Îna Umerî gazî kurê wî kir. Gotê ka were babê te yê şikayetê li te diket. Îna gotê gotê ya emîrê bisirmana ma min jî çi maf li ser dey babê xwe nînin? Min jî çi maf ser babê xwe nînin? Gotê belê. Gotê mafê min çi ne? Gotê ewelen tu deykeka baş an jî babê te deykeka baş bû te pel bijêrît. Ev hêşta Xwedê nedayî. Û navekê ciwan bû te hilbijêrî subeyî wextê gazî dikene te tu şerm xwe nekey. Û te fêrî Quranê biket. Evî kurî gote emîrê bisilmana gotê babê min çi ji va bû min nekiriye. Gotê dayika min cariyek bû ez pê hatime kêmkirin bi vê dayikê. Û gotê navê navê min navê heşerekê ye. Û gotê xwe ayeteka Qur'anê jî nîşan min nedaye. Îna Umerî çi gote vî zalamî? Gote babî. Gote te teamileka xirab ya gel kirî berî ew neguhdariya te biket. Gote eqeqtehu qeble en yeuqqek. Ji ber hindê bila em destê eyalê xwe bigirîn û bînîne mizgeftê. Bila em fêre nivêjê cemaet bikeyn. Belê eger tu digel bêy ew dê bi sanahî hêt. Belê eger tu bêjî here kurê min here dewra Qur'anê bû nimûne. Here xwe fêle Qur'an bike û tu li mal rûnye xwarê ew nahêt. Divê tu qudwe bî bo wî. Tu destê wî bigrî û tu bêye camê. Tu destê wî bigrî beye heleqeka Qur'anê an beye heleqeka ilmê şer'î. Heleqeka tûre û edeb û rewiştêt Îslamê. Ji ber hindê vê meremê evê mizgeftê û gele mizgeftê dî dewra Qur'anê ya vekirî ku înşeallah êkşembiyê dê dest pê ket bû emrê şeş salî û pê hel piştî nivêja êvarî mubaşir. Êkşembî û sêşembî û çarşembî. Êkşem, sêşem, çarşem. Ev her sê roje piştî nivêja êvarî bo her du regeza hindî ji te bêt eyalê xwe bîne camê. Wellahî ew eyalê li camê rat bît ewil dê bi kêr dînê xwe hêt. Paşî dê bi kêr miletê xwe jî hêt. Paşî dê bi kêr te hêt axireta te jî da. Wellahî axiretê wextê eyal deybabêt xwe direvin ev eyalê tu diîniye camê roja qiyametê dê ew li te geriyêt. Dê li te geriyêt da tanca qedirgirtinê bikete serê te. Da lîbasê kerametê û qedirgirtinê bikete ber te. Ji ber hindê dûdil nebe eyalê xwe bîniye camê. فتحنا بإذن الله تعالى الدورة الصيفية لتعليم البنين والبنات العمر فوق الست سنوات تعليم القرآن والحروف في الأيام الأحد والثلاثاء والأربعاء بعد العصر مباشرة إن شاء الله. ملاحظة دماهي كأن بيجين كو أوجي پشتی چەند ڕوژێکێت کێم دێ عاشورا دەست پێکەت کو خێرا وێ ژی گەلەکا مەزنە پێغەمبەر صلی الله علیه وسلم بژت يوم عاشوراء احتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله. ji ber hindê bila rojî girtina roja aşûrayê ku dibîte dehê muherremê bila ji te neçî û heke ji te bêt û tu bişêyî ya baştir ew e tu tasuayê jî digel bigrî. دا مخالفة جهية بكي. هذا وصلوا وسلموا رحمكم الله على خير البرية وأزكى البشرية. محمدا بن عبد الله كما أمركم بذلك ربكم فقال في محكم كتابه إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر الطغاة والكفرة والملحدين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل عبادك المؤمنين. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم اجعلنا هداة مهتدين ولا ضالين ولا مضلين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم احفظ بلدنا كردستان وسائر قرى وبلاد المسلمين واحفظ أمنها واجعلها سخاء رخاء وسائر قرى وبلاد المسلمين. هذا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.